องจีแองเจล่าคายผู้เข้าประกวดคนที่ 18 พร้อมแล้วนะคะสุ่มคีย์เวิร์ดได้เลยค่ะหยุดค่ะสงครามรัสเซียยูเครน Russia-Ukrainian War คือคีย์เวิร์ดของคุณเริ่มค่ะ Unfortunately, we have to deal with the Russian and Ukrainian war affecting not just those territories but worldwide, including Thailand. And this has led to inflation into our society. And what we need to do is raise the minimum wage and make sure that we can feed our families, and the government has the responsibility to do so. ขอบคุณมากค่ะพร้อมไหมคะเกือบแล้วค่ะมันจิ้มยากนิดนึงครบแล้วนะคะประตูเปิดค่ะเรื่องวอร์นี่มันพูดถึงว่าอยู่กับประเทศเองแต่ว่าที่เกิดขึ้นมันไม่โอเคสวัสดีค่ะเอาไมค์ลงได้ลูกแนะนำตัวเองเลยค่ะแองจี้แองเจล่าจารุมิตรไคท์ค่ะทำอะไรอยู่บ้างคะ I'm a mental health advocate and a crisis counselor ว้าวเชิญค่ะพี่ลีน่าคุณคิดว่ามหาอำนาจที่เขาแย่งอำนาจกันระหว่างจีนกับทางยุโรปและรัสเซียเนี่ยคุณเห็นด้วยกับเขาไหมที่มีการรบกันครั้งนี้ขอแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ Do you agree with the war I think that as a nation we should take a neutral stance and focus on more pressing matters such as improving our economy through new technologies such as the metaverse and cryptocurrency, and we can do that by using our soft power and incorporating that with modern technology. ถ้าคุณได้เป็น Miss Universe คุณจะหยุดสงครามนี้อย่างไรและบอกชาวโลกอย่างไรที่มีความวิตกกันทั้งโลกที่เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยิงนิวเคลียร์เราจะได้รับผลกระทบ If you become the new Miss Universe how would you stop the war I would stop the war by encouraging others to perhaps protest. I'm just one woman, but with a voice and a platform, I can encourage others to speak up for what is right. And I don't think that it is right to send citizens to a war for leaders when they have to leave their families, and it's a very sad situation for everyone. ขออีกหนึ่งค่ะอามาริยาแล้วก็อาจารย์ค่ะเชิญค่ะ So I appreciate your answer and I like that it connected to Thailand, but what makes me so angry about this is when people talk about this war, we talk about our country, how it's inflation, how about the oil. But what about what's happening, the injustices that's happening in Russia and Ukraine, the people that are having their lives stripped from them, the kids that are being raped, the animals that are being tortured? What would you do as a crisis management leader or what would you do about this? As a crisis counselor, again, I'm one person, but you can offer help and your voice to speak to others. The number one thing that I hear from people is that they have no one to speak to. And that's very, very sad because most people who are close to them, they sometimes don't know what to say, or sometimes people feel afraid or embarrassed or ashamed. And I also think that's very sad because of the stigma of mental health. And if I were to become Miss Universe Thailand, I would use my platform to try to get rid of that stigma and to make help more available to people who are struggling inside, make it low cost and even free for some people. The program that I work for right now is free and it's available 24/7. Sometimes I work at 4 or 3 in the morning. โอเคค่ะมาริยาก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะเวลาที่คนพูดถึงเรื่องของภาวะของสงครามแล้วก็มักจะพูดถึงเรื่องผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแต่ในประเทศของเราแต่มาริยาเขากำลังตั้งคำถามนะคะว่าแล้วผลกระทบที่มันเกิดขึ้นที่มันดูเหมือนไม่ยุติธรรมกับคนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยควรจะต้องจัดการกับมันยังไงและในฐานะที่น้องเขาเป็นผู้บริหาร
วิกฤตนะคะมองเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรโอเคค่ะมีคำถามใครเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะถ้าไม่มีแล้วขอบคุณนะคะอแมนด้าค่ะอแมนด้ามีคำถามเลยลูกได้ค่ะเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่อง mental health mental health What kind of ใช่ platform are you working on you say that it's free So I actually work as a crisis counselor right now for an organization, and it's a text line where people can come in and text. Sometimes people are more comfortable working over text. So what is that platform called? It's called Crisis Text Line. Crisis Text line Yes, and right now it's available in the U.S. and other English-speaking countries, but I want to bring that to Thailand. Oh, okay. I actually did some research before, and I called some of the crisis hotlines here, but no one picked up. So I think that we should offer more programs that are more readily available for people here. โอเคค่ะ I agree โอเคค่ะขอบคุณนะคะ